Mandinibulise mawethu. Andifuni kutya xesha, ndifuna ukuwagawula ndiwarhuqa ndiveza into yokokuba yintoni eyayinokubangela into yokokuba ngexesha lethu abakhwetha bangabhubhi. Zazibala zibe liqela uthelekise nala maxesha siphila kuwo. Loo nto iyabonisa ke into yokokuba ikhona le nto kufuneka siyenzile, le kufuneka sivene kuyo singabazali. Abantwana bethu abafani nathi, bengafani nabakhuluwa bethu. Njani? Thina sakhulela ezintabeni, sisazana nengqele, sisitya iinongwe, iintsawu, amagontsi, iirose. Zininzi izinto esasizitya ezintabeni ezazinegalelo ekuqiniseni imizimba yethu. Iqina ngokokuba ikwazi ukumelana nengqele, iphinde iqine ngokokuba ikwazi ukumelana nobungalimala. Mandenze umzekelo, inkwenkwe yakudala ubuzayibetha ngentonga entloko ibe nengongoma. Laa ngongoma icinezelwa idiphele, ingakhali nokhali inkwenkwe yakudala, yomelele. Uyibethe ibe neduma, iske ithathe umhlaba uyiqabe kulaa ndawo ineduma, ibe rayithi. Ayinyangwanga ngulaa mhlaba, qha laa mhlaba ubamba igazi. Kodwa laa mhlaba ubungafike wenze nto enabungozi kumzimba wale nkwenkwe, kuba umzimba wale nkwenkwe ugcwele amayeza. Amakhwenkwe akudala ayenemizimba egcwele amayeza. Okwakutya imivundla, utya impuku, utya imbila, ezi zinto uzityayo zasendle azinagqirha, zitya amayeza. Ngelaa xesha wena utya zona umhla nezolo, umfimfitha la mayeza atyiwa zezi zinto. Loo mayeza akwenze womelele. Inkwenkwe yakudala seyinenxeba mos, beyivele izipholele. Ngoko nangoko kunjanjoku, fumaniseke uba ziintsuku nje zimbini zintathu uba inenxeba, masithi mhlawumbi ixatyelwe ngamanye amakhwenkwe. Bekungadingeki uba mayihambe iyothungwa esibhedlele. Bekungadingeki uba mayihambe iyothungwa esibhedlele. Ayomelele amakhwenkwe akudala. Imo-ntlalo yelaa xesha lethu nakwabangaphambili kuthi yayikulungele ukwaluka ngolaa hlobo sasisoluswa ngalo thina. Imo-ntlalo yayikulungele oko. Sazondive? But abantu abadala abafuneka boluse abantwana bayandiva. Imo-ntlalo yelaa xesha, kuba omnye umzekelo, inkwenkwe kuthiwa ayigodoli. Yayingagodoli kakade inkwenkwe kuba izinto eyayizitya zaziyenza yomelele, ikwazi ukumelana nengqele. Abantwana bethu apho ndiya khona asibakhuliseli ezintabeni, bakhula besotha imililo, behlala nathi ezindlini. Balala kwiirumu ezishushu ngeengubo ezininzi. Thina bulalana ngebhatyi mos, thina ungagodoli ulale nangebhatyi. Ubunolala nangasebuhlanti kungenjalo, uyalala nangasebuhlanti uvuke. So inkwenkwe yayiphila ubomi obungathi bobesilwanyana ngexesha lakudala ngokomelela. Now abantwana bethu bakhula nokutya esasikutya, iinkobe, ubethwe ngentonga emihlathini but amazinyo angophuki. Kodwa namhlanje ubethwa ngenqindi emihlathini amazinyo ophuke, funeka mbothungwa ngugqirha. So ukutya okwakutyiwa ngamakhwenkwe ngexesha lokhula kwethu kwakunegalelo ekuqiniseni imizimba. Abantwana bethu bakhula bephethwe okwamaqanda. Ize ke ngoku xa sekufuneka bolukile,
ibe kukhona sizase singqwabalala kubo sisithi inkwenkwe ayigodoli, inkwenkwe this and that. Ayigodoli njani? Inkwenkwe ayigodoli. Sasingagodoli thina kuba besikhulile ezintabeni. Abethu ke ngoku bakhula beneroom, unetyotyombela ishushu apha ebheka. Tshintsha amantombazana. Laa thina sasingawazi nowazi noba yinto eyenziwa ntoni. Wawulala nentombazana kuse ubhatyaze but ingakuthandi ya ngoku ubhatyazayo. Awuzazi uba umele ukwenzani nayo, ayiyazi uba ubekufanele uba wenzani uzikuthande. Si! But apho ndiya khona ndiya kwindawo ethi indlela, uyabona mos besendiyivelele into yokokuba ukuziphatha kwenkwenkwe imbeko yayibalulekile, imbeko besele ndigqithile ke apho. Enye indawo endingakhange ndiyichaphazelele ngaphambili yinto yokokuba inkwenkwe bekufuneka ibibulala kuphela xa ingamadabi wamakhwenkwe, ize ke ngoku ixolelwe kuba ayexoxwa la madabi wamakhwenkwe kwakhiwe uxolo. Ibingafani nalewa namhlanje abulala kuba erobha abantu. Uyakubona ukubulala kwakudala ebehlaselana amakhwenkwe alwe, kodwa kwakwenziwa uxolo nala abuleleyo axolelwe kuba bekungangafwa kwabani. Ngumzekelo lo ndiwenzayo, xa kusiliwa nabani nangafa. So ukufa kwakudala phakathi kwamakhwenkwe bekusiza kuphela ngamadabi, hayi nje ngokokuba uzawubona umntu umkhuthuze uyoba into yomntu akubhaqa umbulale. Zezi zinto ndithi ziza neziqalekiso olu hlobo lokwenzeka kwezinto namhlanje. Masize ke ngokule ndawo ithi, uyabona ndifuna ikhona le nto ndizama uyicinga ke ndiyilibalayo. Amakhwenkwe wakudala yayingamakhwenkwe welali. Bendizawuza kuloo ndawo. Thina sasingamakhwenkwe welali, sithunywa ngoobhuti bonke belali, singamakwedini woobhuti belali. Loo nto yayibangela into yokokuba ke ngoku xa usoluka athi ubhuti omdala elalini, iyangena intwana yam, nomnye uthi iyangena intwana yam. Ufumaniseke uba bonke oobhuti apha elalini banebhongo lento yokokuba uza kubo uzokuba yindoda, ubuyinkwenkwe ibibahloniphile. Loo nto ibibangela ke ngoku into yokokuba ukoluka kwakho babolekisane ngokuza kukugada to make sure into yokokuba le nkwenkwe ibithumeka, le ntwana yethu ibuye ikhuselekile, izokuba yinxalenye yethu. Namhlanje amakhwenkwe alwa noobhuti baselalini. Ngapha le nkwenkwe inezifungo zoomama ibibagezela, kanti kweli cala lingapha kwala madoda elali, abafana belali banezifungo nabo ezithi saze siyifumane le ntwana. Abantwana bethu bakhula benezishwabulo ezijinga kwiintloko zabo. Koomama ababagezelayo, abanye bayabadlwengula, ngamanye amaxesha inkwenkwe ingonqeni ukuthi kumama omdala undiqhela kakubi. Ngumzekelo lo ndiwenzayo. Laa mama umdala uzawuthini yena kayiphendulayo? Noba kanawuthetha, but isiqalekiso, umlomo uyadala. Umlomo unguThixo, umlomo uyadala. Ezaa ziqalekiso ke ngoku zipakana phezu kwalaa ntloko yalaa mntana zenza amashwa. Kodwa ke ngoma size kule ndawo yababhuti. Oobhuti belali bebekuthanda bonke. Jonga xa siyonqanda inkomo, xa sibuya nenkomo entle, ubungaziyeki iinkomo zelali xa uzibona. Ubunganakhetha iinkomo zakokwenu ushiye iinkomo zelali, unless kuloo mzi iinkomo zakhona baziyeka zilale endle. Kodwa zonke ozaziyo uba ziyabuya, benivele nje uba nibahlanu ningamakhwenkwe, nivele nibuye neenkomo zelali yonke. Loo nto ibisenza thina sithandwe yilali yonke. Naxa sisoluka ke ngoku uloluko lwethu ibikukubhiyoza kwelali. Ubungaliqapheli loluko lwanamhlanje
lolwam nomntana wam luza koluka nefemeli phelele apho. Kanti uloluko lokuqala ibiyinto yelali. Andifuni uya koliya lokuqala lwentsusa apho amakhwenkwe belinda umntana wenkosi, ebelinda inkosana angene ke ngoku nomntana wenkosi. Andifuni ungena apho, ikude kakhulu leyo indawo. Make siyibambe nje kule ndawo yethu, masibambe kobungqina bethu. Mandiqala apha kobungqina bethu, ootata bethu nathi. Then ke ngosithelekise nokokuba kwenzeke ntoni kuba ninawo bethu nabantwana bethu. Uba sayiqala ekuqaleni uba laluqale njani ulwaluko, asuza nasisombululo. Isisombululo ngoku masisikhangele ekubeni uba aba bantwana bethu, ndizama ujonga nexesha ke, aba bantwana bethu sibakhulisa ngendlela esasikhuliswe ngayo na. Ukuba sithi hayi, ithethe ukuthi asimelezekanga senze ngqo izinto esasizenza kuthi. Isiko malingajikwa, isiko malingajikwa, kodwa indlela yokwenza izinto kukhona apho kufuneka ilungiswe khona. Kuba sinento ethi inkwenkwe ayigodoli, sithathe umntana from 0 to 20 years ebehlele embawuleni, ebehlele ehitheni, etshintsha amantombi, into eyayingenzeki kuthi. So boluka abantwana kwexesha sikulo bedubhudubhu, boluka bengengobantu, bedubhudubhu abantwana bethu. So simelana njani ke ngoku nale meko yokokuba sisolusa abantu abadubhudubhu? Ndizama ubeka isiXhosa esihloniphayo. Senza njani ke ngeli xesha lento yokokuba sisolusa abantu abadubhudubhu abangafaniyo nathi? Ukuba ke ngosingakwazi ukulungisa le ndawo ndiyithethayo, qinisekile akho mkhetho unophinda abhubhe. Kwaye ke enye into endicela ukuyiveza yinto yokokuba inkwenkwe ayolukela ikhaya layo. Kokwena bakudinga ube uyindoda. Noba ungayinkwenkwe uhlala ungwakokwenu, kwaye abazali bakho uyindoda uyinkwenkwe bayakuthanda. Inkwenkwe yolukela isizwe sayo. Xa sisoluka singamaXhosa, sandisa amadoda kwisizwe samaXhosa. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku ukufa komkhwetha omnye kufa amadoda kwisizwe sikaXhosa. Yintlungu yesizwe ukufa kwabakhwetha. Ukuba singakwazi ukuyi-understanda, siyiqonde ngohlobo ndithetha ngalo, akho mkhwetha unophinda afe. Ndiyacela into yokokuba ndilinikwe ithuba lokuba ndiqale into, kukungabi namali ke okundibethayo, ndiqale into enokuzisa isisombululo kumba wolwaluko. Kuba kumathuba amaninzi izisombululo zezinto ziza nabantu abanamava wazo. Kuleyo lwaluko ke ndingomnye wabantu abanamava, kuba andanelanga nje kukhula ngelaa xesha lakudala. Ndazitye zizinto bendizikhankanya kuba ndandinguye nomzingeli. Ndiphinde kwamna ndathi ndolukile ndolusa abaninawe noonyana boodadewethu. Loo nto ke ngoku indinika amava kuba mna ndoluka nganje ndagqiba ndabe ndigqibile. Ndithe ndawugqiba ukoluka mna ndolusa. Eish, maninzi ke namadoda afana nam, koko njena awanazintsiba kuba ezi zinto imali iyinto yonke. Qha ke ngethamsanqa lelishwa isuke le mali yobakho kumntu othile ngelinye ixesha oqhwalelayo phaa naphaa, ongena ukwazi ukuma namanye amadoda kuba amaXhosa ayingxaki. AmaXhosa ayingxaki. Awunawuma phambi kwamaXhosa uthethe ngesiko lolwaluko kanti wena awugqibelelanga, kuba kukhona apho uzawubhaqeka khona. Wawubhaqeka awuzuva kamnandi. Wawubhaqeka awuzuva kamnandi. Yilaa nto ibangela uba ke ngoku side singabi nasisombululo.
kwindima yolwaluko yinto yokokuba kuske sometimes kutsibe phambili. Kanti kutsibe phambili ke mandenze umzekelo. Oogqirha abathetha kwireyidiyo uye uvubetha kolwimi into yokokuba lo ngudoktar wasesibhedlele lona akazinto ngolwaluko and akalusanga mntu qha yena uqhela ukwenza ii-operations esibhedlele. Xa ethetha ngolwaluko ke ngoku uthetha ngolwaluko ngqo ngokohlobo lwakusenziwa abe eyibona njengentlonti. Kanti le nto igxile ekubeni uba thina sasisitya ntoni, imizimba yethu yayomelele, imizimba yethu yayikwazi umelana nayo nantoni, imizimba yabantwana bethu ayomelelanga, ayikwazi ukumelana nento yonke. Senzani ke ngoku ukulungisa loo ngxaki? Ndiyacela ke madoda akuthi ezi zibhanxa zindithukayo masiziyeke, azazinto. Ndiyanicela madoda akuthi masimanyaneni, masizameni indlela sikwazi ukujikeleza i-Eastern Cape. Uyabona ke ndifuna uyiveza le ndawo. Enye into thina madoda amaXhosa ukuze sikuqonde uba uyindoda funeke yazeke inkosi yakho. Zezi zinto ezibangela uba isiko lolwaluko xa kuxoxwa ngalo lingade libe nasisombululo. Yinto yokokuba ngenye ixesha ufumaniseke uba lo mntu unguyena ubiza intlanganiso, ndenza umzekelo, akayazi kwa inkosi yakhe. Kaloku uqala makazi ngubani lo waza kubeka kule ndawo kuyo. Then ke ngoku siqala apho uthetha. Yile nto uzawufumaniseka into yokokuba ukuba ndiyindoda ndizalelwe ecala, ndakhulela ecala, ndolukele ecala. Masithi ke ngoku ndisedutywa, ngoku ndihambele edutywa, ndenza umzekelo. Ukuba ndihambele edutywa ndizawuthi phaa kuthi ecala senza ngohlobo nohlobo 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 nohlobo. Amadoda ngamadoda ayakuva xa uthetha into eyiyo. Ngumzekelo lo ndiwenzayo. Kuthi gqi indoda masithi mhlawumbi yeyaseMthatha izawuthi ke ngoku phaa kuthi eMthatha senza ngohlobo nohlobo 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 nohlobo. Ungacikozi nje izinto uzikhe emoyeni nangokwe-research, uzawubonakala uba wena uza ne-research. Kodwa ukuba uthetha ngento eyenziwa apho wena uzalelwe khona, apho wena wolukele khona, ugqibile. Uyazi njani le nto uthi ayazi? Ndiyazi ukuba le nto yindlela esenza ngayo thina ecala. Ndiyazi ukuba senza njalo thina ecala. La madoda noba ngadibana nabani ongowasecala uzawuthi naye nam ndingowasecala, ndiyayazi le nto yenziwa ngohlobo phaa kuthi ecala. Eyi, ayabi mininzi la mizuzu ngu-18 kodwa ke bendingena-choice. Maybe funeka ndenze part 1 no-part 2. Andazi noba ndiyivelele yonke na into bendifuna uyivelela kuba ndijonge imizuzu leya mininzi kakhulu. Masifundisaneni, kodwa nangaphezu kokufundisana ezi zinto mazenziwe. Ndicela inkxaso bantu bakuthi, ndicela inkxaso madoda yakuthi. Make sidibaneni, sibetheni imali yokujikeleza, sizama ukhangela isisombululo kwisiko lolwaluko. Sizazindwendwela nenkosi. Masikhangeleni isisombululo singamadoda olukileyo. Sijonge uhlobo esoluka ngalo, sithelekise nolu sulwenze bantwaneni bethu into yokokuba abantwana bethu balulungele na olu hlobo senza ngalo camagu.